Producer Remix. Selamat petang dan salam sejahtera yang dihormati pensara tanaman perladangan, yaitu Dr. Nur Aina binti Hasbullah dan Profesor Dr. Selamat. Pada petang ini saya akan menerangkan dua tajuk yang berkaitan dengan subjek tanaman perladangan, yaitu bagi tanaman getah, dan tajuk itu adalah pembajaan pokok getah matang dan penorehan pokok getah matang. Sebelum itu saya akan menyampaikan terlebih dahulu pembajaan pokok getah matang. Sebelum pembajaan dilakukan, kawasan hendaklah bersih daripada rumpai, yaitu seperti yang kita lihat ini. Seperti contohnya di kawasan ini, rumpai adalah minimum bagi ladang ini, dan untuk kesesuaian bagi pembajaan bagi ladang ini adalah sangat sesuai karena tidak mempunyai rumpai-rumpai yang kita tidak perlukan. Selain itu juga masa pembajaan kita harus ambil tahu, dan apakah masa pembajaan yang paling sesuai untuk kita jalankan program ataupun proses pembajaan kepada pokok getah ini. Masa yang sesuai untuk melakukan pembajaan adalah di waktu musim tanah lembab, yaitu pada jangka masa pada sebelah pagi, yaitu tanah masih lembab, dan elakkan membaja semasa musim kemarau ataupun cuaca panas. Ini karena jika cuaca panas kita melakukan pembajaan, akibatnya adalah akan berlaku proses pemeluapan. Pemeluapan yaitu nutrien-nutrien yang ada di dalam baja kimia itu akan meruap dan naik ke atas, dan ini mengakibatkan pengambilan nutrien oleh pokok getah tidak 100% akan dapat diambil. Oleh itu disarankan untuk pembajaan dilakukan sewaktu tanah lembab ataupun tidak pada musim kemarau. Selain itu juga terdapat satu lagi kaidah ataupun cara pembajaan yang kita boleh praktikkan, yaitu selepas 100 hari berlakunya ranggasan daun. Ranggasan daun ini adalah proses pertukaran daun baru, yaitu daun lama akan gugur dan daun baru dan akan digantikan dengan daun yang baru. Jadi baja yang disorkan untuk pembajaan bagi pokok matang adalah seperti yang ada di dekat saya ini, yaitu NPK, N bernisbah 10, P6 dan K21. Seperti yang kita tahu, K21 adalah nilai kandungan bagi hasil yang tinggi. Untuk pokok matang kita perlukan hasil, oleh itu kita akan mencari baja yang bersesuaian, yaitu nilai unsur K yang tinggi. Seterusnya saya akan mulakan bagaimana proses pembajaan dilakukan. Sebelum itu saya memberitahu sebelum itu untuk kadar untuk sepokok bagi pokok getah matang ini adalah baja yang diperlukan adalah 800 gram. Contohnya satu pokok getah ini kita perlukan 800 gram baja untuk pemberian nutrien baja kepada satu pokok getah matang. Jadi saya akan teruskan dengan cara pembajaan bagi pokok getah matang. Seperti yang kita lihat, ini adalah baris antara tanaman. Ini adalah baris antara tanaman, dan manakala yang tempat saya berdiri ini adalah jarak antara baris. Jarak antara baris ini adalah tempat yang paling sesuai untuk kita melakukan pembajaan, karena akar-akar rambut bagi pokok getah ini telah berada di kawasan ataupun di sekitar tempat
baris ataupun jarak antara barisan ini. Akar rambut ini adalah akar yang paling aktif untuk menyerap nutrien. Cara bagi pembajaan kita untuk getah matang adalah dengan kita menaburkan baja tersebut secara berselerak. Tabur secara selerak. Ini tujuan dia adalah untuk mendapatkan ataupun memaksimumkan pemberian nutrien di setiap pokok getah yang ada dalam ladang kita. Sekian itu sahaja untuk bagi pembajaan getah matang. Sebentar lagi kita akan beralih kepada penorihan getah matang. Bagi penorihan getah matang ini, kita akan melukakan kulit, yaitu kulit kambium pada pokok getah ini dengan torihan separuh daripada lilitan pokok getah matang ini. Yaitu kita akan melakukan penorihan dari kiri ke kanan untuk mengeluarkan lateks yang terdapat di dalam getah matang ini. Sebelum itu saya akan menerangkan kenapa kita melakukan penorihan dari kiri ke kanan. Kenapa tidak dari kanan ke kiri? Sebenarnya urat-urat lateks yang terdapat di dalam pokok getah ini adalah berkedudukan seperti ini. Urat-urat lateks yang ada di dalam pokok getah ini adalah dari kanan ke kiri. Urat-urat lateks ini dia ada di sini ya. Oleh itu, apabila kita melakukan penorihan dari kiri ke kanan, yaitu dari sini ke sini, kiri ke kanan, kita akan memotong lebih banyak urat-urat lateks tersebut. Dan ini secara langsung akan dapat meningkatkan peratus pengeluaran lateks yang ada di dalam pokok getah matang kita ini. Kesesuaian untuk melakukan penorihan pada getah matang adalah seawal pagi yang boleh, yaitu yang disorkan yaitu pada jam 5 pagi sehingga jam 9 pagi. Bagi cara penorihan ini adalah kita menggunakan pisau tore. Dan sebelum melakukan penorihan, kita akan membuka lateks ini terlebih dahulu. Kita akan membukakan lateks. Kita akan membuka lateks ini terlebih dahulu. Dan sebelum itu kita akan membersihkan mangkuk getah ini. Dan seterusnya kita akan melakukan penorihan. Penorihan pertama ini kita akan melakukan di sini, yaitu separuh daripada lilitan. Dan seterusnya kita akan menarik, dan sukatan bagi untuk penorihan ini adalah hanya 1 mm saja, yaitu setebal duit siling 5 sen. Sekian sahaja penerangan saya, yaitu pembajaan bagi getah matang dan penuaian ataupun penorihan bagi getah matang. Diharap pengungsian ataupun tajuk ini ataupun tajuk yang saya sampaikan ini dapat memberikan manfaat kepada semua yang melihatnya. Sekian dan terima kasih.